Tshidi tshishibeye Kasayi ntshiotshi atshi. Muena Kasayi ki munanga mudimu to. Mioyo yenu bonsu balunda banyi banangi ba tudiomba tua mu Luntandala tudi tunyika dina ne Waya Kondolo TV. Waya Kondolo TV ntudiomba tuenu tudi tunuambuluisha mua kumanya malu kabukabu mu bulaba bua Kasayi. Tutusanganyibua mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Ikala tshimusangu webe wa kumpala wa kulonda Waya Kondolo TV, difundisha. Kudifundisha nguhehela tuaku amu badi bafunda bua ne s'abonner. Kadi hadi utua ujikija windila mua kuya kutuha kangonga. Kudi kangonga kakafikuluka ne kakatokoloka, tuaku kakafikuluka awu mbuina kuamba ne bindidimbi bionso kabukabu bituikala mua kuela ha luntandala, nawe ikala heba mua kubiheta ha ngabi ha mudimu wa kutshibuila katshi utudi mukatshi mua dikuata mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Tudi tunuela mioyi nenu badi mu Canada, fils mukena. Tudi tunuela mioyi nenu badi mu bulaba bujima. Tumona mukalenga muke mukengeshayi mu Irlande, nansha bana betu bonso badi mukatshi mua ditulonda mu bulaba bujima, Paul Ilunga mu Canada, bantu badi benza makanda wa ya Kondolo TV. Tumona mukalenga Edi Kamina, les dinosaures, les grands dinosaures, tumuele mioyi ni baba wenda mwabudi bwa mukatshi mua ditulondela Charles Chitenda mufiniko wa Jobour, Monsieur le Beton, tumuele henda mioyi. Tuela David Mukeba Kalengai, nansha Paul Chilumbu Kantola, professeur. Tuela Chef Roger Kabeye Chimbundu Nkulu Chilumbai, mwala bangoi, tumuele mioyi, kantuntumpei, tumuele henda mioyi. Nudi babunyi, Thierry Mponda Mudimba, chino mukowe moito, nansha Commandant Serge Ilunga Lukunga, Sylvain Mutombo Kabinga, kubala umwanku dibala, Eugène Kabongo Ngoi, tumuele henda mioyi. Ni mulundo wanyu di munjila matuku a Mamadou Mpolondo. Munjila, tumuele mioyi. Nenu bonso batulonda mu bulaba bujima, nudi ba diese ni ba mwabi. Bwalu kutuliomba twenu tusombela twakula malu kabukabu. Nenu bamona lelu ni musombela hanshi. Ni musomba mu bulaba hadishinda. Diakala bibigila kwetu konaka ni dishinda dia paspalom. Musomba ho mo kwakula malu ajatangila ntungulukilu wa province wa Kasai Oriental. Hata wakula bwa Kasai, twakula menemene bwa Kasai Oriental. Memo amba na nguna amba na bwena chimanyanga cha bwena mwetu kudi kansunga nsunga to. Yesu uvanu ni kwabu. Na nshimu voi ni kwabu amu, Yesu uvanu ni nzu bwa mumulela, mumulelela bwa mama mwenda ni watatu enda. Yesu wakwa Joseph ni Maria. Abo bade kwabu katanga buja. Kimbu ina kwamba ni Muisraeli monsu, babo baje katanga buja to. Kibalukai lelu ndishinga ni meje tu ikala maludika atangila menemene hantungulukilo wa province wa Kasai Oriental. Kasai Oriental mu province munene mabanje di bunyi chaka. Toni lusengeli mbubanje bwalu matuka makwabo kamutu lusenga to. Munemwe mutuli miaba minene idi mwa kudima madimi. Mbubanje kudi matunga di maye kumpala mabululuka bwalu bwa budimi. Kadi tetu munemu tudi bakadima ntongo, bakadima minu, katuni bakadima ntongo to. Na usangana mwena jama, wenza mudimu ndo jama ama kutanga ubunyi. Kadi bwa kukwata Lukasu, kimbamba ni wangata Lukasu yoka jima to. Sulimu akalodimisha madimi. Hadibi boba tetu kumona matala mu bisalu. Lelu ndundu wa matala nyotu litu yetu batangile kundekelu kwa chidimu. Ndundu wa matala mu chimenga cha Mbuji-Mayi kino kukonga mushinga to. Tukali mu binunu makumi ya, mbinunu binayi ninga mitano. Twende tuye batangile kulu. Mbwani bana benze di festo dia ndegelu wa chidimu wanyi. Eshi kabenje. Benze di festo ni lukunganyi. Benze di festo kabayi kadi mwa kusoma kumeno wanyi. Bakanga matalanyi. Mina matala dia kanga bo adi kwe. Chonso echi chilichumbuka kuchinyu kudibenga dianza dia mudimu. Tetu bena Kasai to bananga no bwani. Muntu akule mfrançais bibi, mwakule bibi. Muntu asele mukaji wa chito, wasele wa chito bishi. Mwebwe wanyi. Asele wa mule akakaka jikina kalei kaichi ngebwe wanyi. Sobamba bwani muntu yonso ni mwenda mu mwene mwenai. Mpale mbituta anuchikila ngudimba. Wadi munanga mukaji wa munene. Nyeba nyanje. Ndiye badijinga kimweba muri munanga heba. Pinje udi unsaka mema bwani nanga ni wa munene nanyi. Katuina mu moto. Tshidi tshishibeya Kasayi ntshiotshi atshi. Muena Kasayi ki munanga mudimu to. Muena Kasayi munanga miyuki ya bungi. Tangila diba didi banaya ndundu ya batoka ya mu Espagne. Barcelone ya unaya ne Real. Tangilayi bungi bua bantu batu babandila ndundu au. Mu bihalu bishi mu misesu mishishilangana to ne ku mbanza usana tatu mufuana kutaha mukajende dihi mbua tshinyi? Bualu wajimi Canal Plus. Udi umpangisha wa meme kumona ndundu wa Barcelone ne Real. Pindie ku mudimu, utuye ku mudimu unenganyi. Tetu baya mu midimu ya mbulamatadi ya bungi. Na usangana badi basinye mukua muine usinye mukaye. Lelu wa dimua uya ku mudimu usinye umbu sinye ni bua malaba. Bua ni havuabu bamona ni musinye uvu ku mudimu malaba. Pindie muntu adu anu bambandishila difutu. Tetu baya mu balongeshi. Na usana mulongeshi wela bana nsebele mu buongo ulongesha bana bintu bia mafi ude ni babandishi difutu dianyi meme mulongesha mbuina kuamba ni muntu ki muanyi ku kumanya mua kuenza muine mudimu wende yeye wenda muinawu uwenze bilenga mu dinemeka dia meyi ne mikandu awu munanga mudimu muinawu to kwetu kuneku tubamanyira bwana ah udi kabesu nyini makutabu nyima itapeti beyari ngebwe wanyi ka kudi ADSS twakule bikole musena mba muhita kudi katwakule tomba muhita kudi ewu mbwalu bwe banyi kadi wehebe chidi wenza nchinyi kweba kumbelu to bisuku ni mushu kwa mbelu uri munjira ni fachi beton ye kudimina mushu kwa mbelu indile udi wiyi chebe chowe dikachiyi kununga chowe dichishiye muhuye mubi wa chimpempepempe hangambi chowe dyaha memomba ni ntele ngumba badi bakanga to ni bindi dimbi bidi babandilebi mbwina kwamba ni mwena Kasai kenu tunguluka to bwa chinyi bwa dibenga kwenza mudimu meba bunyi tudi twaitisha mu mianda ya ndingu ndingu mujakule jani oh kudi delise sanga wakudi bo wambi balombodi ba chimondo bulubumbu bukalenga bwani mbadelenga mboso enda wambi bwani uhunje nangu weki udidelenga hadi utula nangu amu se sangu numa mani tiye voyou bon bilimi tu avancer tetu kuchinyi ndi mwanza constat mu chimenga cha Mbujimayi façon udi batoka badi bumbuka ku matunga abu biye benza mudimu munene mushindu udi benza mudimu ni mushindu tutetu bafika twenza mudimu bishilangana mutoka wa shinwa ngola mwendela kaji ye mubanga dienza mudimu anu hadi ujikije ushinshe wikishe pindie tetu di mudimu kwanyi kudima nashi budimi bwino ukali kunshima milala kwanyi kwenza nashi mudimu wa nsongo ukali kukahuku kosha kavu muye nako muluta kumuchanga kwanyi kutuhula malaba abunyi ukali ku chomba cha kabiola ni cha maishon mbwino kwa mali tuli banango kuje bikola karaka tuna banango kujima to bwalu mudi mbimpigala jimaka bidi bwane kala dia bya bunyi mona ibidi kabi mwa utunguluja kasaito we musomo akuheta makuta kubwedi mu politika to muntu yonsu jili makuta mu politika ujani mwina muchima chimani udi mumva ngambulula we musoba kwikala ni midika ya makuta mituchiki ya makuta kubwedi muchididi to muntu yonsu di muchididi mwikala ni makuta abunyi mwina muchima bwali muchididi kamusombele makuta to mudimu wa chididi chididi china hata twamwa ya mu ditata dia mianda anyi définition wa chididi anyi politique c'est l'art de diriger une cité du lombole mu bulombole kamutuma kutato tumvu matuku mashala bakula kudija marka kabunda mu ditunga dietu mu chimondo abukalenga wakula wambeni bidi bijinga ni bakehesha mafutu abibamba lwishishilanga bya ditunga dia Kongo mola tukubangila ku lubumbu lwa bukalenga ku chimondo abukalenga mbantu badini mfuranga nu ya bunyi hina umpa dimvita kumbandu wa ditunga dia Kongo mungalata utangile bije bya armée bunenebu utangile bije bya éducation bunenebu uye ku bije bya institution présidence bunya uye ku bije bya institution gouvernement bunya primature bunya kudi assemblée katwa kudito bintu bishebe ditunga mbyo byebi ngumbu kwa kimbuvu ngeba kwamba toka dimbuhongolo kanga yabo chini ngakula mbwa province wa Kasai Oriental mushindu katuli mwa kutunguluje province chili chinyanga Kasai nchinyi ngambi ni cha kumpala mpala dibenga kunanga dia mudimu nanshi mukesa udi nawo nyo udi ujinga ni wa mu biro. Webe wa ditela dia mapapa eu yakala banga ditela dia mapapa diba kayi? Anu nyuma udi nenda wa dihehesha dia ditela dia mapapa awu ki uwikala nenda hawaya mu Gécamines. Tudi bananga facilite, muni tubananga kudia bihehela. Muntu uye ku tshibanda mu 9h mwenji wa mudimu wanyi, muntu uye ku mbonga mu 9h mwenji wa mudimu wanyi. Diba ditudi tuteka bulongama anyi tuteka malu mu muaba wawu, ku ntuadijilu tudi ne ka mudimu kakese. Meji atudi nawu awu adi mua kutulamata too ne hatuaheta malu manene anyi hatuaya mu midimu minene. Bualu bua kumpala mbua ne muena Kasai ki munanga mudimu to. Muena Kasai munanga miyuki ya bungi, biyukiyuki. Tshiala muana wenji nunku, e Fatshi wenji nunku, e kudi Fayulu wenji nunku, kudi Maweja wenji nunku, e kudi Longa wenji nunku. Kadi bidi bakuesha mbinganyi? Wa mutangile muntu yonso utu uheta bukalenga. Tshia kumpalampala adi uheta bukalenga kuisu kuenda kakuina kuimpa to. Pindi hadi usomba mu bukalenga ushindama bimpa, nawe umona kuisu kuenda kudi kubanga kunyenya. Mbuina kuamba ni diba didi ngamumona to ni bantu baheta makalenga meku abo bashebela nzolo. Bamba ni kwetu kwa toku twanyi kuja koku hetu. Kwetu kwa toku tuja koku hetu basanga bashebela nzolo buhukilangana tudi tula ku hetu mpangu. Mpindieu tudi tutula ku hetu mashinyi. Kwetu kwa toku tudi tubanga diya ku hetu ku Mputu. Mbuina kuamba ni we musue kuheta makuta kubuedi mu politika to. We mumona muena politika ni makuta muni muena mutshima. Retenez bien ça. Si vous voyez un politicien s'enrichir, c'est un voleur. C'est un voleur, c'est le bon terme. Vundo manashi bwani ba juriste ba changer terme wani détournement. Bateka voleur. Présumé voleur. Muni mwibi wama kutambula matadi kimushilangana ni udi wiba bantu bintu mu nzubu to, udi uhanda bimanu bua kukambula bintu bia bantu mu nzubu kimushilangana nenda to. Nangu wamuso kuheta makuta bwele mu mishinga. Ikala ngenda mushinga. Ikala usumba bintu kubatoka Yohana munemu. Ikala usumba bintu munemu kahana kubatoka. Ikala unzulula magazine yeba. Banga dihana bintu ngenda mushinga. Un homme, donc un commerçant, si tu veux entrer dans les affaires, tu vas être riche. Je crois que c'est une pensée de Laurent Gbagbo, ancien président de la Côte d'Ivoire. Il dit, si vous voulez être riche, n'entrez pas en politique. Tous ceux qui ont de l'argent en politique, ce sont des voleurs. Et si vous voulez avoir de l'argent, entrez plutôt dans les affaires. Vous aurez de l'argent. Des millions, vous pouvez vous faire des millions. Les Bill Gates ne sont pas des politiciens, mais ils dirigent même des politiciens. Pinye mwetu munemu, bwa mema kuheta anyi makuta, bidi bijinga ni inshallah député, bansungula anyi. Bena ntanda betu ba muka sa orientale mbasungula bantu ni bwalu bavu ni bote. Ngaka sungula bwalu bo photo wenda wa bote mba muteka mo rond point. Hakadi ni tushiku twa twimpo tukamusungula. Kadi kache tushiku twa twimpo twa mu parlement tutwenze chinganyi. Ntoto bakali bye batuto nuko kuli tukwa butushiku bye batuto ko kututwangana twa twimpo ni twa tubi tutwangana mu assemblée. Kichi muyile mu assemblée. Rouge tuvo kuvote nende kumishiku kadi mumbu ka kutotoka. He twa tuvote bwa tushiku tuvutwe laba rouge. Ukadi walugile mu vacances rouge yonse kashiko bato mishiku ku rouge. Bena ntanda babandishe chihidi. Tumbuka mu niveau wani tusungula imuntu. Bila ni bimpa muntu mutu ele maitro ni mwako musungula, mutu ashile njilo ya ni mwako kutu, ku, ni mwako kusungula. Je l'ai dit et je mets quiconque coup défi. Pour les députés élus de la ville de Mbujimayi, ils ne sont pas deux. Je dis qu'ils ne sont pas deux qui font la fierté de l'Assemblée nationale ou qui défendent la ville de Mbujimayi. Si le sont deux, peut-être vous pouvez nous dire le contraire. Bwalu, député mudimuenda, mwakwakula, député mwakudi. Député ki muladi wa tulu to, ngamu mwana député mwabu, muladi wa tulu wadike. Nyimu mumanye bimpe chini muswa utele jina dienda to. Ulale tulu ulote ni jilote mu assemblée. Uyahambelu wa wile bantu bilote bidimu mwana. Hende muya wa uyeka votelwa. Babale bi die kuri premier ministre. Ye mulale ulote ngamo ni ba banteka hamba bule. Uyoka ule miaku jimu lote mu assemblée. Baba baba vote bwa baba vote bwa bote. Aba baba vote bwa ni kudi walutu tamba kwa kule bikola. Aba ni walu mutwele kudi ngumba. Aba ni walu mutolele chilamba cha hanaka. Kadi tshiatuenzedibu ntshinganyi? Ki ntshina bualu tshianyi to, tshivuka adiosha ngambi bwani tshidi tshienza bwani muena Kasai anyi Kasai kakajuki to malu nga bungi. Bualu bua kumpala, muena Kasai anyi ananga mudimu, nanga mudimu. Un travailleur, quelqu'un qui travaille ne peut pas manier le téléphone. Quelqu'un qui travaille ne peut pas s'adonner à des futilités. Quelqu'un qui travaille est concentré au travail. Tu ne peux pas être au travail, entre-temps tu aimes manger tout ce qui s'y passe. C'est bien beau, manger n'est pas un péché. Mais il faut avoir un programme. Il faut programmer tes activités. Je commence mon boulot à 8 heures. Dès qu'il sera 10 heures, je vais laisser pour aller manger. Je mangerai pendant 20 minutes ou 25 minutes. Après les 25 minutes, je rentre au boulot. Après le boulot, autour peut-être de 15h, 16h, je rentre. Il y a toujours un auteur qui dit: mieux vaut faire 8 heures du travail que 8 heures au travail. Il y a des gens qui vont au travail pour y figurer seulement. Muntu muye kumudimu, uden wa londe bwebu kukosi. Kudi Sangabalende mamwele forfait, udumeni ba fanatique ba Sangabalende. Vous parlez de ça au boulot. Donc ils font 8 heures au travail, badi kumudimu pendant 8 heures, mais ils n'ont pas travaillé pendant 8 heures. Voici les vrais problèmes qui minent le développement, qui gangrènent le développement de notre chère province, le Kasaï oriental. Chintu chibiji, katutu tuita bangana tote tubena Kasai. Ngambi bwani, il faut kuenza mudimu. Kumbusha manai, kumbusha malu andingu ndingu. Un travailleur ne parle pas trop. Hein? Il y a des députés, comme je l'ai dit, j'ai dit pour ceux qui parlent, ils ne sont pas plus de deux. Mais en dehors de ceux qui parlent à l'Assemblée nationale, il y a aussi des députés qui ne parlent pas mais qui font du travail. Je peux en citer autant. Mwikala musombo mu assemblée kayi wakula to, mais mu territoire wende wendo asama école, wendo wenzebi, wendo wenzebi, wendo wenzebi, wendo contacter ba ministre, on voit les retombées. Mais toi, kakwina ningu diakula di muhango kula, kakwina ningu digila dyani batoka bwani bye batwashile bintu mune muri muhango mwa mwenda mwine kuno manyu kuku ku français kwine muyimanya Chiluba chine chili bakweba ma mutu mwakula mu assemblée province, mu assemblée nationale mu Chiluba diba dia ministre Kibasa. Cette dame-là, elle n'est pas élue de Mbujimayi non plus. Elle a parlé en Chiluba, elle a impressionné tout le monde. Pini hapo Chiluba kwine muchima, français gidi momanya. Au malu makes. Pini j'évolue un peu. Je vous ai dit qu'aujourd'hui, ndi hanshi bwakwakula malu ngasombi mungu asabe kusomba toni ya Louis XIV. Kusomba toni ya binyungululateur. Mais je n'ai pas vu l'importance de tout cela. C'est comme ça qu'aujourd'hui je tiens, où je présente cette émission tout en étant assis et au sol. Mudishinda, mu pelouse, ngakula malu a développement wa province wa Kasai Oriental. Ngakudi bwa kwenza mudimu katule bananga mudimu to nganga ntunguluka ni malu makwabo. Bukwabo bwalu mbwani tetu katutu twita banga nato. Vous allez trouver un sénateur et un autre qui ne se parlent pas. Anubwani eh wa kenza nungwem, eh wa kenza nungwem. Vous allez trouver tatu ujile mukajenda udi musela. Donc un papa qui a quand même le courage wa kujila mukajenda. Et puis non seulement ujile mukajenda, mais ujile ni bya kudya bya mukajenda. Tu es sorcier, monsieur. Muntu magutare fumu mumpaye mwanyi meme. Meme kidi mukuhesha maguta. Bwani wihiga bya kudya. Pindi eu hali ngensana bya kudya bya makutanya ni mukuhesha bikabite kumesere ngama ni chine ngije to. Muni nyimujile bya kudya, nyimujile makutanya ngatulu mumpaye. Tu es fou. C'est de la folie, simplement. Mwene lubanza, mujile mukajenda. Anyi mukajua muntu, mujile bayenda. Donc, hadi mujile bayeba, ça signifie que ujini baba yeba bako. C'est ce que ça signifie. Usana mulonge, mujile mulonyi. Un enseignant. Mais mujile ni sosi, mujile mutombo. Ah, papa, ujini bulojen. Mama si kuri balonga shi bayigila entre bobu balonga shi wa mugitani, wa muginai, wa mugisambo bayigila ka kudi Boniface mama si nyimujile mwane mutombo kada ka diteka ben nyimukajile. Non, c'est de l'irresponsabilité, monsieur. Usana mulonyi mujile monsieur wenda. Kujilangana. Ça existe aujourd'hui même dans des églises. Et c'est dans les églises Luba. C'est ici, le monde francophone, où nous n'avons pas du respect, un, envers les pasteurs, hein, respect envers les hommes de Dieu, on n'en a pas. Homme de Dieu, nansha mwena masandi, ça ne m'engage pas, moi. Homme de Dieu, ni amène homme de Dieu, j'insiste là-dessus. Homme de Dieu. Mais on l'appelle homme de Dieu, ce n'est pas l'homme de Gabé. Est-ce que c'est l'homme de Gabé? C'est l'homme de Dieu. Tout ce qu'il peut faire avec, donc, qu'il peut faire dans sa vie, donc il le fait devant son Dieu et à son Dieu de les juger. Un point, un trait. Umvu malu adianyanga Kasai. Tetu katutu bantu badi banangangana to. Tudi bantu badi kabayi bitabangana to. On ne s'accepte pas. Wamusana ni mukweba du tourner film ya mimpa anyi mukweba du akule bimpa kubisanji bidi bijinga ni umukale umukritike to kakangana kai oh ngafuma kwa mpiana mpindieo ngafuma kwa manda mpindieo. Mais où est ton problème? Où est ton problème? Hikala ngafuma kwa mpiana. Wamusangana bwani mwambi mukwa mubanga eglise mpindieo eglise wendo wahachi oh ye muno tunashurishe bilenganye mukando anzambi audu bala muchiluba uri bwani bwa bana banzambi kusanga mbigalo bala mukanda mu français nganye katutu twita bangana to. Il y a des gens qui sont forts mudisumba ya mabo mbonga. Comme il est fort mu domaine wa mabo mbonga au tetu hetu tudi dépasser tu créer hetu domaine mukwabu uvwa anyu udibantu kaba ibanyi kuikala muto. Voilà. Katutu twita bangana to. Akumbushe dibenga dianze dia midimu katon twita bana kabidi to. Mais point munene bikol. Muchaudi. Muchaudi. Muchaudi c'est un péché. Hein? Muchaudi kumona nucha umona mukoyo banika chintu kale ngaye mwina usana moyo munde utochomba. Moyo munde ututa, moyo munde udumone utaka. Moyo munde ulebelebeleba. Na ufa bibi. Bwa muchaudi udi na wao. Hakumbusha muchaudi. Dihanga dinanga. Bana betu. Yesu voyisha bayidi benda uyisha uyisha kubambila bwani mikenjo singambye yi idi ungwile mukenjo mwehele dinanga. L'amour. L'amour c'est plus que de l'argent. Muntu kai mukunanga to, s'il vous plaît, prenez distance avec ces messieurs-là. Si quelqu'un ne t'aime pas, il t'aime pas. Il peut te faire du mal. Même si tu lui donnes ta propre femme, il ne t'aime pas. Même si tu lui achètes un avion, il ne t'aime pas. Si quelqu'un ne t'aime pas, il ne t'aime pas. Tu ne pourras pas changer cela. C'est un esprit. L'amour, c'est quelque chose de très très important. Uhanga dinanga, bantu de bashebeyangan. Tangile lele mumbalu batuni système wanted. C'est venu d'où? C'est venu d'où? Usana muntu kina ni luhangu, kina ni machine, kina ni tona ni jikalo edito. Mukwa budenu anu hadi uvigana mudinda mayenda diwo uvala mapenda pipipi. Chibi tubamona tetu badu bakola kumisoko. Muntu vo mayenda uvala mapenda pipipi au ujangaba. Mumvu. Ujangaba wenda mumutwe mubaba wangata mafuta chingonje ufita mombi kola mumutu mwenda mwengelela nungu ni mapapao pinya kadu hita mugari chema papenda dile tak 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 usana mukwabu umukwa achile moyo mubi oh ututuka bakutulegende chinyisi ututemba mapapai kadu kutemba mapapa mbateka mubisolo mbamutekela nu yeyanya yeba mfranga kiya kuno mala kulala hambele yeba mfranga kiya kubanje bakajito ni baba bakulumpa baita mama weba yende yedu kasumba tupapa twendo au tusukule bile ngwenda na tumukarche we kubanga umvo we muchauji umvo moyo mubi na ufo bibi au malu aja tunyanga anya dia aja shimbula malu tuli mokubikile ni shimbu ya ntungulukilwa kasai jinanga tungele lusumani lukwa bungamba bwani kasuyi makela nayi muntu mukunyoka munyoka ni lweba lwendo wendela mumai na mana mudi mujula iluhishi kache luhishi mbalujula mumai yani muntu yeka imukunanga to kujinga ni bwana kunanga to ne force pas l'amour auprès de quelqu'un. Si quelqu'un ne t'aime pas, il ne t'aime pas, c'est tout, c'est clair. Il ne faut pas forcer que quelqu'un puisse t'aimer. Ne force pas pour que tes adversaires deviennent tes amis. Comme il y a un esprit d'hostilité, un esprit d'adversité, d'animosité qui l'anime, kumana kumana, il va te tuer. Kumana kumana, il te fera du mal. Kumana kumana, il va te sacrifier. Si quelqu'un ne t'aime pas, même si c'est ta femme, il finira par t'empoisonner. Si quelqu'un ne t'aime pas, et toi tu vois qu'il t'aime, tu n'as jamais distingué ou découvert qu'il ne t'aime pas, pour finir, il te fera du mal. C'est comme ça que les Français disent, mieux vaut vivre avec un ennemi que l'on connaît que vivre avec un hypocrite, n'est-ce pas? Parce que si tu connais bien que celui-là est mon ennemi, tu vas prendre des précautions. Tu adopteras un certain comportement. Wewe bwana muntu wa muluishi wanyi ningambulula mu Tshiluba mbijinga anyi mbilenga kusomba ni mukuluishi anyi muluishi weba kadi udi mwikala mumanya mumanya bwani mutombo kabamba tumuluishi wanyi hamutu wa kusomba ni mwene mpale ibiji mwene mpale ibidi ki muntu mwimpa to muhita ni muluishi weba muluishi weba udi mumanyi wewe mwana bwani muluishi weba tutamba kusombele njila wa kwa mwaka sanda aji kwa mwaka zaji kunu banga diendele heba njila auto wewe mwana ni muluishi weba tusomba mbinu bya mala bikol kunu endele heba njila auto wewe mwana ni wona kabambo ki muluishi wanyi mumbigile nshima yakwenda chini nyanga de to badu mwakala mundu mumbigile bwani twele bisangiro chini ngiye to badu mwakunyama ni makuta au muluishi wanyu ndi mumanya kadi mwene mpale ibiji il n'est pas différent de quelqu'un qui ne vous aime pas. Mwene mpale ibiji c'est un monsieur mordant, il ne faut pas vivre avec lui. Uri mwakunuteka mu matando même dans les foyers nenu basomba tatu ni mamu bilenga nuseka ubwela ni mwabamanika kudi tauya nukumbelu anyu hatuka nukumbelu neyaka toni nkuinjile kumvanika mwana demuto kali we demuto mwina weheba sutu mwene mpiana mene mpiana batu bakazamuka weheba sudi nkudi mwantombolo mtombolo batu bakazamuka we muni mulalakana nungu mukajeba bali benda balenga byanza hambili umwe ngamwe nji twali mu permanence ni pasteur wabo pasteur wenda muto kuteka byanza mu mutu ye udi uteka byanza achaja au musambijila ho diba adi muntu memu kumanyina cheba chishi tunasha bakwambira ni mbalenga mukajeba aha hanyindeja balenga mukaji to sudu tomboka uhinga kumbelu gani kasumba ya inite kasumba kunjilako uhingene mukajeba kumbelu chanza hanshi mutoba hatukonda kuli pasteur hatukonda kuli pasteur uri mukaji mubi ukawundwishi kala mashima yabakishi kala mazola yabaki ah frère, vous voyez comment l'hypocrite vous a opposé. Vous voyez comment l'hypocrite vous a mis en déroute, il vous a confronté. C'est pourquoi maseleni bilunda misanga na bimena pakwa badi bamba bwani mukumbu mwana nzolu konga tukuka ni tutala tusangena. Tout ce que nous avons aujourd'hui a existé à une certaine époque, a existé à un certain moment. Nous n'avons rien que nous créerons ici. C'est vrai, nous pouvons inventer. Mais tout ce que nous faisons aujourd'hui, bina bindelo anyi nanshi muizalele bivona muomo udi untemba chinyi chivuka chi muizalele nchinyi chidiwe untemba. Donc il y a beaucoup de choses qui détruisent d'une manière progressive le développement de cette province. Si un jour, je prends l'exemple, gouverneur de la province orientale qui a été élu en 2000, je crois 2019, élu, je crois 2019 justement, en mars 2019, à moins que je ne me trompe, Jean-Moïse Muteba. Il a été élu comme gouverneur. Après, la population et les élus, ou la population par ses élus, a constaté que l'homme ne faisait que rêver. Il ne faisait rien. La province peinait pour son décollage. On l'a éjecté. Aujourd'hui, il y a une dame qui est en train de gérer la province. Elle gère la province actuellement. Mais maintenant, en dehors de cela, il y a nécessité d'organiser les élections dans les provinces. Il va concerner kudi kudi ba gouverneur ba bedi bo hambelo. Maintenant, écoutez là où je vais avec moi lisolo oyo. C'est pour maintenant vous dire ceci. Moment udi bafile bwani badi bajinga mwa kushala ba gouverneur badileje. Twamwenyi mu UDPS ngayamu bantu 16 tubanga nukumwehela 1 2 3 4 5 tuyo toni ku 16 bwa bukalenga bwa 2 ans, je vais même dire bwa une année, parce que 2023 est une année électorale. Sana bantu 16 baya mwakafuila ngwasa 1 bwaka déposer dossier ku UDPS, ils ont dépensé 1000 $. Bwaka postuler ku CENI, ils ont dépensé 10 000 $. Ouais, le Congo, ils vont vous dire que c'est la démocratie à l'UDPS. La démocratie voudrait que chacun y aille. Chacun exprime son opinion, c'est bien beau. Mais moi, je dis que c'est contre l'amour. Si nous aimons la province, nous pouvons être ensemble, tenir une réunion, se parler, dire que pour les quelques 2 ans qui nous restent, que nous puissions nous souder, que nous puissions nous solidifier, que nous soyons ensemble pour que finalement, qu'il y ait un consensus autour d'un seul monsieur, d'un oiseau rare, d'un warrior qui peut finalement faire sauter les verrous du développement de la province. Voici une preuve tangible du manque de l'amour dans cette province. Là, c'est uniquement UDPS. 16, je vous dis bien. Bantu 16. Bafuila ngwaso bunguven. 16. Bonso ba mu UDPS. Na bakwame ni tutwenza mungalata. Oh, mwetu parti mutu mungalata. Mungalata ujinu ambile bwa nuye 16, bwa 2 ans ou bwa une année et demie. Kanuna mwakuya ensemble udini lunga nyuhesha mukwabu udini kontaka yenda kumputu ini ba investisseur wambuluisha mukwabu, pourvu que la province gagne. Si aujourd'hui nous avons de belles routes, parce que Jean Maweja Muteba à son époque n'a pas laissé même un kilomètre de route dans cette province, et maman qui est venue a tenu aussi un discours disant que l'on n'a pas de recettes où la province ne contribue pas. Mais pour arriver à contourner toutes ces difficultés, bwalu lelo mu bantu 16 mbo basungula muntu muhele bakwabo 15 aba sinaba 15 aba malo kuti bakwabo bayani mu exil ah ye mutombo ka uturombole hetwani ye kasadu ka uturombole hetwani mbienza ni bumuli ba joueur bana ndundu batu basomba mu bibasa batu babajinga batu bamanye bondundu bayiteni bali mu chihalo udi mona nu joueur uhangina ndundu udi mokwele ah kaka ndundu nashimema nyingela waudi meme nashimema ningelawo nanshika ketu kakamuma kakubwana kwene mukatoto ndundu yetu ya mukalase yuvunyemo nukumpala kwa diba. Mais udusangana un joueur formé bumudi Messi uhangila penalty wodujuka niwe bamutelo wa 12 jika no ondundu sinashimema mvungele kimuva hanyi kwa ditumwa na ndundu musomba mu banyananyi bakwabo tumona ndundu kumvona kalima kwabo kashuka ni ah kaka ondundu ondundu sinashimema mvungele memanyi kwamba ni we ni yebe mikolo ayi we wendukele ye wondu we yebe mikolo ayi we ni mwakwele wondundu bana betu kadi kundekele kwa ndundu tufutumana ndundu. Je crois voir RDC kundekele kwa ndundu hangali mpatuka mwana mukalengo ngambi wani we ni yebe mikolo awo tukato tukanene musangu mwele memwikala mulema wendo endela kumabai. J'ai commencé d'abord à demander pardon à Dieu du fait que nyimumuhende bwani mulema. Mais moi, je ne savais pas qu'il était handicapé. Mais nyimomba ni juste bwani weni yebe mikolo wende wele wondundu. Mato atoto nende kamusanyi bwani mulema. Ce qui nous dérange, hein, c'est parce que tout le monde veut faire tout. Kudi bantu bari kaba ini mashabu gouverneur to. Waku ini mashabu gouverneur to. Na ou postuler dans mille fois, on ne te lira pas. Hein? Kichi ngambi mwabe bwani mbantu badi basungula usangana bataha mbuji benzo lya bakishi mwabu kwetu kwa toku tuje ko kuhetu tula kuhetu mpangu ukadi mwana abu wendo ende mu mbuji mayemu anyi wendo ende mu province yemu ani ni wosi mwana abu ni bawaya kondolo wosi mwana abu ni bawaya kondolo bika bende ba muchina bwalu mwaya kondolo wabu muheta bukalenga. Mais le pouvoir n'est pas un privilège, c'est une charge, monsieur. Et quand vous venez diriger une province comme celle-ci, uduwiya oh nige bobo ani twenze état généraux tumenye ni problème ya Kasaï oriental nyabishi. Nous avons besoin de quelqu'un qui vient, mais qui connaît les vrais problèmes du Kasaï oriental. Les vrais problèmes du Kasaï oriental doivent dorénavant être connus. Et non quelqu'un qui va venir, bakusungula sénateur ou député, uramba ni wonga ingenzo conférence kwetu, bwa kumanya ntatudi wa tabena ntanda. Non. Là tu es aventurier. Un député dorénavant doit connaître difficulté, desiderata ya population wende. C'est-à-dire kudi bantu bakuwabu chita huidi kayi mumanye ndani kwa ritu kunampeta bukalenga to. Il se retrouve du coup dans le pouvoir. Uhanga ubani na mbangile henyi. Mbangile henyi. Mbangile mukala lwanga tanyi mbangile mbakwa janga. Kadi mukwa budu yeye ubangile mukala lwanga tamuvu ubenga makubangila. Vous voyez? Et donc ici c'est un problème de moi, je peux tout faire. Et pourtant, tudi bashilanga bana betu. Chanza chijini wacho mudimu. Mudimu wa chanza ki mudimu wa dichito. Mudimu wa luke nyibwelu. Na shingo fyenu nubana ba mama bakengula yonsu sanga na mamu ahashi hatu. Mwana buni uduke baushala ni bote. Ya mwamba bwani kumishiko kuri wele ko kubilabu ushala leka leka bumuloji bubishi wambani kibote. Donc, je vais juste vous dire que chonsu nzambi mwenza kumubidie kuchini mudimu. Kimudibi na ngutoni mu société. Wewe udi mathématicien, limite-toi à ta mathématique. Wewe udi mulongeshi, limite-toi à donner les cours. Kwa ni ingénieur to? Oh, projet chilejelu, bakadi bende benze bibi. Qui t'a dit que badi benze parce que projet chilejelu jusqu'à là, bachidi kuka niveau. Bachidi kumaka lande. Wewe kwena munganga. Oh, munganga ona kutondo bibi. Chakomi munganga tondo bibi nchinyi. Wewe wamanyi jondo bibi. Tu es sorcier. Et c'est ça qui détruit notre province. Même ngenza hadi mwaka mpunga wani bali bake ba député anyi mu parti wetu tuke bakani da député to ni babudi ba mpukulu bilu ngakashala ni député ki mumanye na she règlement mwino ni nchinyi to ukadi gouverneur mwiya yenda ngongo di wele gouverneur ngambila anyi bunyu ba wesa ya gwerveya bibi tu intéressé tatu kuchinyi. Et pourtant l'assemblée provinciale comme l'assemblée nationale devrait en principe être des lieux de réflexion, des lieux scientifiques où les gens réfléchissent autour des grandes idées, autour des idées novatrices, des idées qui peuvent développer la province, et non autour des futilités et des congruités. C'est énervant. Vous allez comprendre, c'est une colère sainte. C'est ce que je qualifie de courroux. Mais, et donc, on n'a pas de choix. Bana betu ba Kasaï oriental. Ndingo yela mwabao. Hatuji ni mfumo wa ditunga kijiba ya tetu kwenza bwalu bwanso. Le pouvoir que nous avons aujourd'hui ne durera pas 100 ans, ne durera pas 1000 ans. Un jour, on parlera Félix Tshisekedi, ancien président de la RDC. Ça arrivera. Nous avons des enfants que nous sommes en train de mettre au monde. Quel est ce pays que nous allons léguer à cette génération? Quel est ce pays que nous allons léguer à nos enfants? Si nous ne sommes que dans les querelles. Quand tu tabangana to, anu mu chaudi, mu lubabu, mu mubi. Quel est ce pays que nous allons léguer à notre progéniture? Je vous appelle au bon sens. Je vous appelle à la conscience. Vous êtes Kasaïens, partout où vous êtes. Aimez-vous les uns les autres. Aimez votre frère. Vous ne perdez rien en vous aimant. Aimons-nous vivants. Regardez quand quelqu'un meurt. C'est ce jour-là qu'on découvre ces photos sur les réseaux sociaux. Quand c'est elle qui meurt, on partage ses photos sur statut, on partage ses photos partout. Mais quand il est vivant, on ne peut pas apprécier. C'est quand il meurt qu'on dit, c'est un journaliste de taille, c'est un pasteur de taille. Qui parlait de Tshidibi Tshomba Mbujimayi? Qui publiait la photo de Tshidibi Tshomba dans les réseaux sociaux? Mais depuis que ce serviteur de Dieu a rendu l'âme, Facebook mutema ni photo ya Tshidibi Tshiomba ni batu kabayi bamula Roseto. WhatsApp mu statut mutema ni papa wanyi, papa wanyi washadi tatueba mukulelela kweyi. Alors qu'il était vivant, jamais tu as publié sa photo. Aimons-nous vivants, chers Kassaïens, réveillons-nous. Soutenons les chefs de l'État. Les soutenir, c'est en développant d'une manière ou d'une autre notre province. Quittons les ondits, quittons la haine, quittons les futilités. Ditunga edi bo bali kudilombola kudi muntu bu Fayulu. Quand je regarde Fayulu, son visage, le visage de Fayulu, tana nukuisuka Fayulu kokanaka mwana nu Fayulu mudi ya mukwenda kuisukoka. Fayulu ni mwa kutuma na société muka sayem. Fayulu ni mwa kwenza, udi mwa kumvile bena Kasaï lusanyi. Nous avons souffert depuis très longtemps. J'ai envie de pleurer vu façon udi province wetu wenda uya. J'ai envie de pleurer et j'ai besoin que ba candidat gouverneur bele mai mumvinyu, que entre eux qui ont ce souci de diriger la province, qu'ils nous trouvent un oiseau rare, qu'ils nous trouvent un seul candidat, qu'ils vont outiller eux-mêmes. Et où ni ba partenaire benda bayeku, et où ni ba partenaire bayeku, et où ni megent, bangate bintu yonso abatekela mwabu mwehela, bayeshe gouverneur ao, muyina ne atwele njila, muyina ne maya mweka kumilonda, muyina ne nzembo yiyi. Vous pouvez vous imaginer que même les gouvernorats de province, l'assemblée provinciale, n'ont pas du courant permanent. Quand il y a coupure, il y a coupure même au gouvernorat, même à l'assemblée. Plus grave, à l'assemblée provinciale, il n'y a même pas de lampes solaires ou de lampadaires. Hitoko assemblée provinciale butuku mwana. Ba policier ba balama ko assemblée provinciale ni torche miteka nungu. C'est honteux. Alors que nous sommes là à nous tirailler, à nous insulter, à nous chamailler, ça nous avance en rien. Il est temps que nous puissions nous réveiller. Je disais tout à l'heure que muntu bu Fayulu ye mwana tabugale yenga na twenza nungu. Mais quand nous avons encore Fatshi, c'est le temps de nous réveiller. C'est le temps de nous révolter pour que finalement qu'on construise chez nous. Ni udi mumputu hinga kwenu kasa. Ni udi kwei teka ka société ka kasa kwenu bana benu badi retrouver. Nous allons léguer un pays responsable à nos enfants. Gratuité de l'enseignement, c'était dans la Constitution. Ça n'a jamais été pratiqué. Fatshi, avec son avènement, a mis en pratique la gratuité de l'enseignement. Que ceux qui viendront puissent aussi accompagner ou commencer par là, Fatshi s'est limité. En tout cas, Nindere Bonsoir, ce qui dit là, Malo de Nyanka Sai Ngabuny, Nenu Bine Ndumanya Magwabu, Ani Chimemu Manya to, Ani Chimwamba to. Jifundisha ikutujomba twenu twaya Kondolo TV. Lelu, c'est mon cœur qui vous a parlé, vous Kassaïens. Tout celui qui suit cette émission, qu'il se sente révolté. Parce que notre province est pauvre. Dans la province, on souffre. Il suffit. Wakufika na kucharu cha ndege utuluka nungu. Kadi umona bunyi bwa bantu badi bakulomba. Peshe koko. Tony policier s'il vous plaît. Peshe koko, peshe koko, peshe koko. Mais je vous révèle. Muntu di batamba nukuhesha matukonso. Il ne peut pas aller de l'avant. Badi ba munyenga chance. Hadi muntu kuhesha udi kunyenga chance. Apprenons à donner ba kunyenga na chance. Et non à avoir ou bien à être servi. Di badi, c'est nous-mêmes qui perdons. Chers Kassaïens, je vous aime beaucoup. Nous devons aller de l'avant. Faisons quelque chose. Que celui-ci fasse X fasse quelque chose, Y fasse quelque chose dans son coin pour l'ascension fulgurante de notre province. Je vous remercie et vous recommande de vous abonner massivement. Surtout, n'oubliez pas d'appuyer sur la cloche de notification pour ne rater aucune de nos émissions, de nos interviews, de nos analyses, de nos descentes sur le terrain. C'est sur Waya Kondolo TV, la chaîne qui vous accompagne et les rétroviseurs et le grand espace qui nous donne la parole. Elle est aussi l'occasion pour vanter, pour promouvoir. Les potentialités de notre province. Merci à Dominique Savio Kabamba qui nous a aidés côté caméra. Moi, je suis votre serviteur, Jean-Baptiste Kabeya, Roya Kondol. Pour les intimes, ndi mwana muluma kabe mwaja mvita katawanyi malwambula majitu yonso ngenji chishala mbwa kulala mwima na kulu ndi mwambakala we mungamba heba mpindi ya udi wambulula kadi ngamba anyi waluma weje mukuhesha mukana shibimanya bwani bakabangamba amba kokala na wangamba hina kabini bitoloka to lamatayi kutujomba twetu abulula ibindi mindonga moyo mwabanyinanga nayi nenu bana bonso bamwena kasai mwabunu nusanganyibwa abululanga nayi ndonga moyo bwani tutabuluka tubika tumuka kutulu tutuli natu tulu twakashendenda tulu twamunanunanu tutuli babweletu bwani tumona mwakutungulusha province wetu mvidi mukulu mwena kulu Nzambi wa franga jemu mujang'omba utusombela tusoka jindani mujindani mumunya julolu ni mundangulu anuhesha bukola bwa mubili tumatuma nututadikasira lyakalenga bwani matukumpala tukala mwakwakula malu makwabu neni bikali ni malu akutwambila byamu bya mudimu byakutuhesha ng'anyi yakutuhesha franga yakutuelela bwalu kampanda bulenga bwakutwambila nombe ili kunshaku idi nwambulisha mwakwenza bwalu abu china musankala kunulomba matuku onso to kadi ndi nshinga bwani muntu ngayenda diha ça vient du cœur. On ne donne pas forcé, mais si vous avez quelque chose pour nous aider afin que nous puissions travailler correctement ou que nous puissions bien vous servir, vous pouvez le faire et Dieu vous bénira. Restez connectés. Goodbye.